Onorá ettefak gorí soóne? Onorá ettefak gorí soóne? Onorá ettefak gorí soóne? نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا. الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وكونوا عباد الله إخوانا. الحديث. Muazzaz, mor muhtaram samiin hozrat ókkol, zedún añárar muháiyamator bútore mojlisot óti baár óti añárar zedún mozlum Rohingya báiyain ókkol asé, beggúnore aññí uggúa Kuran Córifor ayator thukura foijjí, uggúa hádisor thukura foijjí, yiánore aññí sáf gorí buzái, yián mutabek aññí yó amol gorí faribán. Zedún añára mozlum Rohingya, musibot zada Rohingya así, beggúne yó yián mutabek amol gorí faribán. Hotágan kúliyóre hoitó saiyum, Allah taala añára kule kul beggúnore Kuranor ayat mutabek, hádisor thukura mutabek amol gorí cántir sáte wotonor mazé zaibálla beggúnore kobul gorí louk. Ehón añárattú ki lager? Ehónor hálote añárar Rohingya koumor hálote kiyóre tokaza gorér, ki saár añárattú ehón? Allaye ki hoór? Ehón añárattún, añárar RCPR or mojlis ibá, añárar koumor dormiyanor mazé ettefak, ettehád kaiyem goríbolla, cánti aníbolla, decót wafes zaibolla, guzori giyói de Septemboror 20 tarík 2025 lóti e foijjonto mehénnotot asé, mehénnot goitté goitté kemor bútore ocánti accíl de, húnahúni haçahaçi accíl de, haçahaçiré bilkul hí mukammol touror uore RCPR or mehénnotor zoriya sofai óiye né naki sofai no óiye? Onorattú ekká mata foribó de. Allah taalaye RCPR or báiyaindor mehénnotor zoriya kemor ocánti accíl de, cánti, yiánore Allah taalaye kaiyem gorí diyé né naki no diyé? Toi incálla añára muúmikká cánti goríbolla kucíc gorédde, ettefak ettehád rakíbolla kucíc gorédde, yiánore onora beggúne soóne de? Beggúnottú ek awaz ówa foribó de. Onora cánti goríbolla mehénnot gorédde, ettefak ettehádor aintó saádde, yiánore onora beggúne soóne de? Éntoile ettefak ettehád hoódde cis yián, yiáne ettefakore onora sailé, ettefake tinnán cis saá. Ettefak añárar koumor bútore aití, ettefak aái zaibói, ettefak táibo, cánti aái zaibói, cánti táibo, mogor ettefak adde cánti, eçé añárar bútore aití, cánti añárattú hoóin cis saá? Tinnán cis saá. Nombor 1, foóila cúrur mazé dilor bútore húlus eklásoré saá. Nombor 2, zubanor sódakotoré saá. Zedún añára ettefak ettehád cántire aníbolla koumor lidar goríyore muúntu zai zubane hotá hoiyúm, e hotá yián dilor mazé ziyán asé, héndilla sódakotor sáte hoóde, hé sódakotoré saá. Ekláс, 2 lombor sódakot. 3 lomborot nizor foicá uriyadde, nizor mehénnotor sóhi kurbaniré saá. Hoóne ze? E tinnán cis zodi aijja añára mozlum Rohingya ókkolor sukór faní foredde, louwor fúça ókkol foredde, híinoré bon goríbolla saádde, lidar ókkole mehénnot gorédde, hé mehénnot gorédde lidar ókkole zodi hé tinnán cis zodi nizor bútore aní faijjé de dekíle, koumor bútore ettefak aái zaibói, cánti aái zaibói, kamiyabi aái zaibói. Hé hísabe onora zedún koum ókkol eçé asó, baáre asó, foittó zone nizor nizor lidarottú ettefak edde ettehádore aníbolla tinnán cisore onora soóne de? Onora ettefak edde ettehádore añárar koumor bútore aiyé de, héndilla lidar ókkole ham goríbolla onora lidar ínottú soóne de onora? Lidar ín banaiyé de hone ze? Mato na de. Lidar ín koume banaiyé de, lidar ín tulí hone ainné? Koume, koume ainné de kiyólla? Koume cánti faibolla, koume kamiyabi hásil goríbolla, koume nizor wotonor mazé zai faribólla. Aijja añárar zedún báiyain ókkol añára koumor lidari gorír, lidari gorídde báiyain de, lidari gorídde inor mazé añára ettefak edde ettehád zodi koumor bútore dito saidde dekíle, cánti dito saidde dekíle, añárar lidar ókkolottún foóila cúrur mazé 1 nomborot dilor bútore húlus táka foribó. 2 nomborot zubane hoóidde hotá, híinor bútore sódakot táka foribó. Tin lomborot nizor mal, nizor jan loi kucíc gora foribó, woktor kurbani gora foribó. Tinnán cis añárar lidar ókkol zodi fottí zone gorídde dekíle, añárar bútore ettefak aibó, añárar bútore ettefak aidde dekíle, ehónor hálotor tokazaye saádde koumor dormiyan mazé ki foida on, ettefak foida on, ekzon ekzon loi bái bái bonon. Híanoré añárar hálote saár, koumottú yían lager, hían lager de dekíle, añárar lidar ókkolottún beggúnottú ek ówa foribó né ki dui ówa foribó né? Añára dhoóñr gorí hoiyé ze, añárar lidar ókkolottú beggúnottú ek ói gora foribó né ki dui ói gora foribó? Ettefak gora foribó né ektelaf gora foribó? Allah taala añárar zedún bái ókkol kabel kabel lidar ókkol uiththé de asé, fottí lidar ókkolore "كونوا عباد الله إخوانا", beggúnoré bái bái, beggúnoré dilor bútore ekhelas, zubanor sodakot, nizor janor de nizor maloré ek khétor mazé aiyóre kurbani gorí koumor bútore ettefak foida goríbolla Allah taala beggúnoré kobul gorí louk. Híyar fore ekkán hotá hoi furai diyum. Ibrahim, Daktor Ibrahim, Ukil Ibrahim sáb, ibáye lowa kuarer bosór endilla elekconor mazé lidar ókkolor babote ekkán kissá hoil, Inglic kitabor kissá. Híyan yad uiththé, ek dhul biyari baccár góror muúntu dhul duwa ba hador loi zargói. Uziror muúntu boijjé. Uzire hoódde dhul biyarire, "Ó babbá, iín ettottor ki, iín ki, keén goré de fusár loi?" Dhul biyari bicí theron accíl. Dhul biyariye hoódde, "Ibáye de iín no siné, hamman gorí dile gom óibo." Hoódde iín, hoódde nizor baf, maa, dada, dadi koborostánot mori giyé de uwá, ítarar koborostán yíanor mazé dhul ibá lizai boói raile, dhul ibár uore uçíle, iín beggún dahá za, ítarar loi hotá hoi fare. Hoódde dhul ibá híanolla estemal gorá za de. Hók hotá hoiyé né misá hotá hoiyé? Misá hotá hoiyé. Hítar dilor mazé asé de honnán, dhul ín besi misá hotá hoi feththa boron. Toi dhul biyariye hoódde, héndoile ar uggúa bes ki dor, hoódde uggúa 3 lak tiañ. 3 lak óile 3 lak di dhul biyariye tiañ óla félaiye. Uzire dhul uggúa kinné. Kini baade uziroré hoódde tío, hoódde diyán corot. Tuñí dhulor uore uçíyore tuáñr baforé dadaré dekíba koborostánot. Diyán corot asé. Ekkán corot óile zar dhul loi tattú saá foribó. Ar zon uçíyore ar zon uçí no dekíbo. Dui lomboror mazé cóitto bafor zonom ówa foribó dekíbo de manúic íba. Toi dekíba de. Hé corot dinen tákile tuáñr dadaré, maaré dekíba, hotá hoi faribá. Ibáye dhul íba lizai, volunteer ókkol fúañti fulic tuli loi de koborostánot lizai buwáiye. Buwáiyore ere saádde kessú no deké. Ibáye mone mone hoódde, mui tóile de cóitto bafor ki no, zonom no. Ehón honíkkoré hoilé mottor mor kursi hárile olaibo, zouro fua bole hoi. Thík asé. Itará fúañijja ókkol fusár lor, one dekót tekót né? Ó, dekót dúno ni, yián to mammaré dekóm, mor badiré dekóm, mor dadaré dekóm, beggún dekóm to. Hók hotá hoiyé né misá hotá hoiyé? Elau zettór dhul íba hañdot gorí hoçé loi giyé, baccár toktót loi giyé, baccáye hoódde uziroré, hoódde ibá ki? Hoódde ibá dhul ni, keén goré de? Hoódde koborostánottu añár baf loi hotá hoi ailám de ibáre. Baccáye hoódde molla uggúa bái, mui uggúa soó na. Hoódde tuáñr ibá, ibá loi no faribá, tuáñttú uggúa laibo. Hoódde molla uggúa soó. Hoódde ar uggúa asé, hoódde dhul biyari ikká zargói. Toratori fulic de feçai ibá aní, híba 6 lak di kinné, ho lak di? 6 lak di. Baccáre hoódde diyán corot, zar dhul loi tattú saá foribó, cóitto bafor zonom ówa foribó. Toi baccár dua uzir dol óiyore hoçé giyé? Koborostánor mazé baccár maa mori giyé de, maaré saitó giyé de bóle. Dhul loi diyóre baccá uore uiththé goi, bismillah bóle. Toi baccá saá ze uzure fusár lodde, one dekót tekót né? Ó, hoódde añár maaré dekír to. Misá hotá hoiyé né hók hotá hoiyé? Misá hotá kiyólla hoór? Ehón baccá no dekíle mottor, baccár muúntu baccá ki ói zargói? Zoura ói zargói. Tóile kúlasa, ukil Ibrahim sáb, híbaye boyan goijjé de, koumor zettór mazé enkelab óibo, dhoilla bodhoilla lidar ókkol koumor muúntu ai, dhoilla bodhoilla zubane hotá-tara ókkol hoibó de, fórista ókkole hoban gorí gorí hoibó. Hoódde íin hondilla, zendilla niki baccáre adde uziroré dhul besai aiyé dhul biccíl, zubane hoóille hotá íin, hotá íin misá naki hásá? Háñsa, dhul biccíl de, yá yó dhul biyari ókkol, aijja boóut héndilla añárar koumor bútore, héndilla dhul beser de íbar dóilla boóut neilibó. Kintu añára zodi e hálotor tokaza mutabek, añárar lidar ókkol zin asé iíne, Kuranor wordor mutabek, Allar nobir torika mutabek, hálotor tokaza mutabek, lidar zedún óiyum óiyum, endilla ekkán tebolor mazé aiyóre ettefak ettehad, bái bái, zetodin boni no fari, hétodin ettefak no aibó. Héen gorí no fari, ze ehóno ham goijjí, ehón hoóir onoráre, héttin aró bekar ham, héttin aró bekar ham, héttin aró bekar ham, ar kiccú no óibo. Yíanolla zedún lidar asé, híin beggún ekkánot aiyóre, ettefakor sáte koumor ham gorédde yían onorá soóne? Ar tula foribó de. Zedún lidar asé, híin beggúne bek koumor ettefak ettehad óibolla, beggún ek fálakor mazé ettefak óiye de onorá soóne ze? Onorá soóne ze? Onorá soóne ze? Zodi añárar lidar ókkol ezzone mikká mikká, zar zar mote te te, dilot ek dhilla, zubanot ek dhilla, hamot ek dhilla, hamó bec kom, zubanor hotá bec kom, diló bec kom, ettefak óibo né ektelaf óibo? Aññí abar dawot didde, aññí añárattú sit no lager, añárar zedún, añárar Rohingya báiyaindor lidar ókkol uiththé, añárar matár tas ókkol, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, dhoóñr dhoóñr foyaci ókkol, hítara añárar matár tas, hon ottót, ze ottór mazé íba ettefakore saá. Kuranor mazé Allaye ettefakore saito hoiyé. Allaye Kuranor mazé ettefakore saito hoiyé. Onorá ettefakore soóne? Onorá ettefakore soóne? Onorá ettefakore soóne? Héndilla onorá beggúne soóde hísabe aññí acá gorídde, zedún mojlisot no aiyé, baáror Rohingya, bútoror Rohingya, fottí zon zone Rohingya koum beggún ettefakore saáde, héen aññí acá gorír. Héen acá gorídde mutabek añárar ere kembor bútore mehénnot gorédde lidar zin asé ín beggúnore muddot koribor bútore ekkánot boi, bái bái boni, ek félaitot ói, dilot asé de neela félai, dilot ekélas, zubanor sodakot, hamor kurbani gorí, beggún bái bái boni ettefak ói decót zaibolla, mehénnot goríbolla, Allah taala beggúnore toufik enayet gorouk. Assalamu alaikum.